Асхат Долбаев, Казахстан Республикасының бас прокуроры, және Альберто Антон, Казахстан Республикасындағы Испания Корольдігінің елшісі, Казахстан Республикасы мен Испания Корольдігі арасындағы қылмыстық істер бойынша өзара құқықтық көмек туралы конвенцияға қол қояды. Convenio entre el Reino de España y la República de Kazajstán relativo a la asistencia judicial en materia penal. Firma por parte española Alberto Antón Cortés, embajador del Reino de España en la República de Kazajstán, y por parte kazaja Asjad Daubalev, fiscal general de la República de Kazajstán. Қалмұхамбет Қасымов, Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі, және Альберто Антон, Қазақстан Республикасындағы Испания Корольдігінің елшісі, Қазақстан Республикасының үкіметі мен Испания Корольдігінің үкіметі арасындағы қылмысқа қарсы күрестегі ынтымақтастық туралы келісімге қол қояды. Acuerdo entre el Reino de España y la República de Kazajstán sobre cooperación para combatir la delincuencia. Firma por parte española el embajador Antón Cortés y por parte kazaja Kalmuhanbet Kasimov, ministro del Interior de la República de Kazajstán. Төлеутай Сүлейменов, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының дипломатия институтының директоры. Және Альберто Антон, Қазақстан Республикасындағы Испания Корольдігінің елшісі, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының дипломатия институты мен Испания Корольдігінің сыртқы істер министрлігі жанындағы дипломатиялық мектеп арасындағы өзара түсіністік туралы меморандумға қол қояды. Memorando de entendimiento entre la Escuela Diplomática Española y el Instituto de Diplomacia de la República de Kazajstán. Firma por parte española el embajador Antón Cortés y por parte kazaja Tuleutai Suleimenov, el director del Instituto de Diplomacia. Қайыргелді Қабылдин, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы басқармасының төрағасы, және Репсол компаниясының бас директоры Немесио Фернандес Куэста, Қазмұнайгаз акционерлік қоғамы мен Репсол компаниясы арасындағы өзара түсіністік туралы меморандумға қол қояды. Memorando de entendimiento entre Repsol y Kazmunay Gas. Firma por parte española Nemesio Fernández Cuesta, director general de Upstream de Repsol. Por parte kazaja, Kargeld Kabeldin, presidente del directorio de la compañía nacional Kazmunay Gas. Болат Смагулов, Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясы басқармасының төрағасы, және Карлос Суарес Перес Индра компаниясының атқарушы вице-президенті, Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы мен Индра Системас компаниясы арасындағы қорғаныс және қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастық жөніндегі келісімге қол қояды. Acuerdo de colaboración entre Indra Sistemas y la empresa nacional Kazajstán Engineering. Firma por parte española Carlos Suárez, vicepresidente ejecutivo de Indra, y por parte kazaja Bolat Smagulov, presidente del directorio de la compañía nacional Kazajstán Engineering. Азат Перуашев, Атамекен ұлттық экономикалық палатасы басқармасының төрағасы, және Хесус Мария Терсиадо Вальс, Испания кәсіпкерлер ұйымы конфедерациясының вице-президенті, Атамекен ұлттық экономикалық палатасы мен Испания кәсіпкерлік ұйымының конфедерациясы арасындағы өзара түсіністік жөніндегі меморандумға қол қояды. Memorando de entendimiento entre la Confederación Española de Organizaciones Empresariales y la Cámara Nacional de Economía Atamekén de la República de Kazajstán. Firma por parte española Jesús María Terciado Valls, vicepresidente de la Confederación Española de Organizaciones Empresariales, y por parte de Kazajstán Azat Peruashev, presidente del directorio de la Cámara Nacional de Economía Atamekén. Абылай Мырзахметов,
Қазақстан Республикасының Сауда Өнеркәсіп Палатасының президенті және Мануэль Теруэль, Испания Корольдігі Сауда Өнеркәсіп Палатасының жоғарғы кеңесінің президенті, Қазақстан Республикасының Сауда Өнеркәсіп Палатасы мен Испания Корольдігінің Сауда Өнеркәсіп Палатасы жоғарғы кеңесінің арасындағы Қазақстан-Испан іскерлік кеңесін құру жөніндегі келісімге қол қояды. Acuerdo para el establecimiento de un Consejo Empresarial Mixto entre el Consejo Superior de Cámaras de Comercio, Industria y Navegación de España y la Cámara de Comercio e Industria de la República de Kazajstán. Firma por parte española Manuel Teruel, presidente del Consejo Superior de Cámaras del Reino de España, y por parte de Kazajstán Ablae Miratsmekov, presidente de la Cámara de Comercio e Industria de la República de Kazajstán. Ұзақбай Қарабалин, Қазақ мұнай және газ институты акционерлік қоғамының бас директоры және Хосе Мануэль Сегура, Техникас Реунидас компаниясының бизнесі даму жөніндегі менеджері, Қазақ мұнай және газ институты акционерлік қоғамы мен Техникас Реунидас компаниясы арасындағы өзара түсіністік жөніндегі меморандумға қол қояды. Memorando de entendimiento entre Técnicas Reunidas y Kazaj Institute of Oil and Gas. Firma por parte española José Manuel Segura, director comercial de Técnicas Reunidas, y por parte de Kazajstán Karabelin, director general del Kazaj Institute of Oil and Gas. El acto ha concluido. Muchas gracias.